excess rong ka turani hi rang na sakhop mai cover chu drop to takani mat guard po hei khuar check chuk mai mel hem lo lai om zeu zeu zokani hi chu ei side cover vel phei chu pui lu tu ei rong ka that factor KTM RC rong ka tur lo lut le a ei accessories te lai de hin lo rep veka kan khok le veka chon tien le khatapin note le veka helak tin te ka chu vek lo ni accessories chok hian cover vel chun chiat dak vek to chuan a ke te le loi te pok ka tur ania he he la helma hen le lampang how tak khop mai le hi chei ma kan thia dak to hu si he ya cover he la hi cover then khatan lo da poka cover pe chu u tlak vok am lo ni rang salut en chi lo ga hei khutiang de noi kun nei spray ten lo kap to sorbok asal tu mo cover hi so hela hian v3 tho tong ka tur anot tlan lut boka hei a gray le a red ani eting e kan ka don chu gala shi chi lo wa he cover vel a rang na save rang na so tu cover vel kan chei khar vel don ni oi le down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna. KTM RC rong kan kap zo le to a hemi a side cover le a belly hi RC X2 body kit kania moi khop mai he stock kan la nei belly point pe lutuk ringat tanki ver po thâu te lo fu ni na khop mai heng jong jong hi rong ka ve kan ni design siam jong jong hi heng te smooth na lutuk ringat R15M kan rep zo le to a hei hi silver color gray color khania gloss black in kan full body rep a moi to khop mai design kan da lem lo helai R15M sticker cho hi kan da a plain deuh topin a moi khop mai V3 alloy kan ka pa hei anung chi he kan zo to a chuak to chi a V3 rong kan kap zo le to a moi to khop mai hei side cover vel po nal lutuk ringot heng song song hi rong ka ve kan hi hei sticker bell ni lawin heng te rong ka ve kan ni moi to lutuk ringot ama chuan adum khania a pol kan da tela adum clean kan kap le boka to lutuk head lampang te po moi lutuk to thank you design hi tam lem lawa ma se simple moi ro khop mai tail po moi lutuk son hela hian pakhat zokha anunga hei pakhat zokha fit tran vel mek boka hei po hi moi reu don khop mai avar le dum ani ve thunga alloy avara side cover aduma atenki aduma alai avara het avara atel avarin hei chu design om vak don lo ni kan chei zo to a hei adjustable lever kan vu a chon lever guard kan vu boka hei RCB ang design khani moi khop mai chuan indicator kan thak boka chon hela hian full assembly kan thak boka hei hi I a riding position hi claimin anung deuh hleka wangin ra vel te po nuama tin a brake te le a gear thak vel te po anem dewa mai khalati nuam shot ani hei hian tin a look si thak dang lam vek boka hei moi to lutuk rengat lever guard carbon fiber ho haron theng le to red color te blue color te black color chon helai hian tank bag aron theng to boka hei tanki a bag an dang kha tanki chunga bag an dang hai nal reu lutuk rengat hei tank bag lo theng to chon aman vel hi IG lama kan lo posang IG lama lo Antonio kan fit vel china khu phone ten lo da vel ati phone
lại handphone ta anti oma chuan hei earphone chuan na te hu video play char ti khon sial reuh khop mai tina touch thei vek boka ti hen hu khoi thei vek boka chare utuk chun ama hi magnet ani wangin eng tingki a po man thei vek mil lo anei lo ti khan be thlap mai bungro hei lo thleng thar le chewa domino grip hei hi orange color ania chuan hela hian red color te ron thleng le a chuan hela hi black full black aron thlenga hela hian blue color aron thleng le boka chuan he ti lai hian gray chuan hela hian yellow alo thleng le boka chuan hela hian hagar tunlaya traffic in hagar nei le nei lo ten cheka cheng zanga nge sang khan te monin fine tira nei lai hagar sky haya lo thleng le cheu mai hi plain black ho khani hei plain vek chuan hela hian carbon fiber ho kharon thleng boka hela hi carbon fiber ho khamo ku tiang ho moi lu tu aman ve hi kan la chian lo wangin IG lama aman kha chu karon tar lang IG lama lo enanga chuan hela hian helmet light helmet cheina helmeta light an da be ang chi eng theiga zana nal lu tu hei yellow te blue le red ron thleng boka ron thleng cheu mai chuan hela hian ignition cover an tia hei hi chabi volu na bike eng bike apo chabi volu na lai khan hei vo tur ania chuan hei hi kan her khan khu ain hong theya chung khuma chuan red color te silver color te chuan hei black color te lo thlenga amoi don khop bai he ho poya man kala chiang big lo en te le photangai dona chuwang chuan I aman sha chiang du kha chuan IG lama amo Facebook lama karon post le ang goina chuan tia bung ro lo thleng lo ti lan chim chung kha du kha lo thleng ani hei la hon lo te polom nu la kan lo hong zel anga chuan kan lo ti dang zel do ni bung ro ron thlen thar bel zela hi V4 tail under tail hei signal pek pain helai siri eng theng hala moi don khop mai carbon fiber ve kan ye chang kang lutuk he color sang white te red te le blue te lo thleng ani hi chuan helama hian aerox indicator alo thleng le boka hei po hi red ania chuan white le blue ron thleng le boka hei ama indicator ani moi khop mai chuan helama hian a tail light integrated tail light hei hi red ania chuan white le blue ron thleng boka hei moi le don khop mai aerox tail light o chuan helama hian empty tail light aron thleng le boka hei moi reuh don tu hei hi chu color hi red chewanin ka hria color danga tel lawang red cheu hei thian engang moi khop mai lever guard RCB type ka helo thleng bel le a amoi ni he thil hi shalakal khop mai chareu lutuk ringat moi reu lutuk RCB hawang design han CM chun helama hian hey stealth mirror kan fita hei hi a stock tail light khania chuan tuna hian integrated tail light kan vuah zo hei hi nia aerox kan rep zo le to a accessories sang kan fit hal boka hei amat guard te hi carbon fiber te kan thlaka carbon fiber mat guard in chuanin la hian lo an sinok mai kana la hian indicator hi hei hian a color hi pol veka moi tol tuk chuan signal pekin ti kha sona enga moi tuk le la pang ti khan so hei kan rep zawa matte black in kan repa nal to khop mai hei a sir vel po nal to lu tuk ringot helai vel po chuan tei lampang te so helai hian integrated tail light kan thang hal boka nal lu tuk hei để nó bằng hết để rồi cái tụi chuan hết là mà hiền hey brake lock lever brake lock kan thang bốc thì hiền anh lock à chuan in thì cái này release để ha thì cái công chua po i ali thấy đâu đâu nè ama in thì cái chỗ này him tổ đâu na chuan side glass hier moi chi hey side glass moi đấy mày hey hei kan vo boka moi to lutuk ringat hei lever te side glass te
môi tổ khóc mấy